Televidentes, bonochi. Ata nos atrobe aki hunto cu boso den nos programa Skina Cayente, caminda cu nos tin dos invitado awe nochi hunto cu mi colega cu ta acompaña mi bastante bia cu ta Arthur Sealy. Nos tin e homber grandi di Boneiru, primo tambe pa suelto of mala suelto, mi sa cu einan, gezaghebber di Boneiru, señor Edison Reina y nos tin Irma de Graaf cu ta hefe di bevolking aki na Boneiru y nos prome topico cu nos ta bay papia riba dje ta eleccion di Tweede Kamer na Boneiru, na Hulanda. Dus mi ta cuminsa cu Gezaghebber pa e parti algemeen y despues nos ta bay cu Irma pa e parti di e dia di eleccion y nos lo invita Irma bek tambe pa un reunion of un programa caminda cu nos lo e lo sa mas informacionnan na final pa tur hende sa kico nan mester tene cuenta cune pa e dia di eleccion. Gezag, nos aki nos cuater hende ta tin un reunion of un reunion un programa over di eleccion di Tweede Kamer. Anto e pregunta ta ta practicamente hende a biba na Boneiru aki te leu cu ami santo. Con ki bo opinion? Si, feliz anochi Mosito, feliz anochi meneer Sealy. Mi tabata hunto cu mi colega Irma caba, nos a reuni obviamente pa coincidencia cu Hoofdstembureau, caminda nos a cuminsa na delinea e e puntonan cu tin cu atende pa ke e eleccion cu tin dia diesshete or. Ta asina wel cu e no ta, meneer Ramoncito mes a bisa cu e no ta biba, pero ta un parti di nos democracia, ta parti di nos ta parti di Reino y asina nan ta scoge representantenan den Tweede Kamer na Hulanda y e derecho y nos tin na Boneiru tambe y e derecho y tin cu wordo ehecuta y manera semper como gezaghebber mi ta urgi, haci un apelacion riba un y tur pa haci bon uso di e derecho sagrado aki pa asina bay vota y scoge esun cu bo ta kere lo por representa bo bon den Tweede Kamer na Hulanda. Naturalmente e ta no ta biba aki banda, pero bo bolta tambe bisa nan ta pone biba aki banda. Ora tin elekshon aki banda, nos ta tambe ta kon kampañanan ta ora nos tin elekshon lokal, ku partidonan ku ta bai elekshon ta hasi hopi kampaña, ta ta kampañá pisá pa haña voto. I te awor aki ku Tweede Kamer segun mi a tende un spòt di un partido na radio ku ta hasi propaganda pero aparte di esei mi tin ku bisa tambe mi a ripará ku tin hopi partido ku direpente ta duna atenshon na Boneiru ku loke nan nos a hasi. Mi ta mira den prensa nan ta skibi hasi yen pregunta na puntonan ku ta wòrdu tratá na Boneiru pero ku kaminda mi tin sigur ku despues elekshon ku lo bo ntende nan mas. Pero esei ta lo mínimo ku ta sosodé. Mi ta kere ta pensa e ta e motibu tambe ku e elekshonnan na di Tweede Kamer no ta biba manera mester ta na Boneiru. Pues esei mi por menshoná, mi ta kere ku ta e motibu. Oke, mi ta mi ta komprondé esei. Awor mi pregunta na gezag ta, ta ken Eigenlijk tin e responsabilidat pa sòru pa un lugá manera Boneiru ku ta awor aki tin dies aña den e konstelashon huntu ku Hulanda ku no konosé e elekshonnan pa Tweede Kamer ku no a yega a pasa dos biaha awor mi kier sa aden pero ku ainda e pidi no a drenta serka nos e karanan pa nos un ta konosí behalve e hendenan ku di bèrdat ta mira. E kanalnan hulandes, pasobra nos ta kustumá vota pa esun ku nos konosé su stèm ku su kara. Esei no ta biba. Awor ta ken ta esun? Mi tin ku bisa, mi a invitá Rijksvertegenwoordiger pa mi puntr'é en ke bin bo di ningun forma. E dia ta bin si abo bin, ata abo bin, el a bole keda sin bin. Pero, pió ainda. Pero e punto ta, ami ta kere i nos ta papia bia pasá, Arthur, Na e momento ku bo tin un derecho, un derecho asina ku ta un derecho ku nos a papia tambe ku kuenta di e democratisch deficit ku nan ta haña, nos ta haña e posibilidat, aunke ke chikí ku nos ta, di partisipá den un elekshon di pone e hendenan ku ta representá nos tambe. Anto Mayoria ta bai bia pasá a bai binti piko por shento. E biaha mi tin miedu ku ta pió pasobra bia pasá el a biba mas tantu te na e momento ku mi sa ke elekshon aki. Aki rato mi ta pasa un propaganda ku ku nan ta pasa. Nan ta mene bon pero bo mester mesun koe di covid tambe mi ta haña ku e manera di aserká e pueblo pa bai pasa angua ku tur eseinan mester ta mas dirigí na e hende un manera mas tantu pa e hende komprendé. Arthur. Bon, meneer Reina, bon bini. Señora de Graaf. E e parti di elekshon no, ku na Boneiru manera meneer Reina tres dilanti ku tin tin propaganda, hendenan no sa kiko nan mester, e no ta biba. Pero si nos wak bon, tin puntonan ku Nos por mira si ku ta debí ku nos ta parti di Hulanda ta na Boneiru. Korekto. I Irma tambe por bisa esei. I ki boso ta pensa ku den e último dos siman aki ku lo bini un Kon ta bisa un un kampaña mas fuerte? Bos ta kere ku ta bini un kampaña òf lo no bini kampaña? Lami prome ku Irma kontesta mi ke splika e parti ku Ramonsito tambe a papia di dje ta ken tin ku duna e informashon ei. Reunion elekshonnan di Tweede Kamer i reunion elekshonnan europeo. Ora di komunikashon ta kaba di RCN. E komunikashon di parti ta bin di Reisdienst Caribisch Nederland. Nan tin e responsabilidat pa komuniká. Naturalmente nan ta usa tambe nos parti di komunikashon ku ta yuda nan aki aya. Pero hopi mayoria di e kampaña di kuminsa sali for di gobièrnu ta bin di RCN. Nan hasi esei bia pasá, e bia aki tambe nan a aserká diferente instansia na Boneiru kaba i ta nan ta esun leading. Mi ta mira, mi kier suma mira algun folder, algun algo a sali den korant di nan parti ku nan ta hasi nan bèst pa promove esei. Nan ta pasa nos tin un propaganda ta pasa ei ku ku pa mira e ta masha bunita ora ku bo mira e propaganda pero Het raakt de mensen niet, laga mi pone asina. No ta como eso, no, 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 no tin un cara, no tin un idea. Partidonan tambe tin un programa di ongeveer tres minuut cu nan ta pasa den merdianan tambe. Cerca nos e ta pasa un bia of nan ta paga pa un bia, nos por haci dos, tres, cuatro bia pa, pa. Un sa pa purba mand'é, pero asina mi ta kere e kos ta muchu importante pa nos, anto ora mi ta bai awor politiko, pero ta keda si ku mi ta kere ku n'e momento ku Boneiru a skohe pa algu asina, ku aunke no ta responsabilidat di gobièrnu di Boneiru, di un manera of otro, dor di e importansia di e eskoho ei di Boneiru pa ta parti di Hulanda, mi ta kere ora tin e tipo di kos ei, lo ta bon pa Boneiru su gobièrnu tambe partisipá na un manera mas aktivo di pidi nos hendenan pa nan bai vota. Kon mi no sa, mi sa ku tin budget peni, ku tin budget of papia ku hendenan pa hasié por nada mes, pero nos a hasi. Of nos haña muchu gòlpi pa bira parti di Hulanda, anto ora ki nos tin e chèns ei. No, mi ta, mi ta kompletamente di akuerdo i e relashonnan ta ei. Ora mester, mi ta mira ku mi a eksperensiá komo gezaghebber ku diferente partido i mandatarionan ta reach out na nan counterpartnan den Tweede Kamer. Tin hopi bia, tin nan ta puntra tambe na mi kolega mandatarionan to politiko opinion prome ku algu pasa na Hulanda. Of tin bia nan net omgekeer ku nos ta hala nan atenshon riba algu ku. ku tin ku sosodé ku pa kòrda riba nos. Pues esei ta sosodé insidentalmente i mi ta kere strukturalmente lo por sosodé muchu mas, pero esei ta algu ku lo tin ku bai kristalisá ainda. Promé ku mi bin riba e kontesto di meneer Sealy, tin un tópiko, un tema tambe ku ta un ròl grandi i Ramoncito tambe a menshoné e aña aki, ku ta covid. Nos ta papia di covid proof verkiezingen manera ta bisa na Hulanda i tin hopi medida, hopi esei Irma lo bai mas aki rato of den otro programa, bo por yena un programa ku tur loke mester sosodé. Pues esei tambe ta un barera ku lo wòrdu bentá riba elekshon aki ku nan ta bay bisa nan si ta asina ei laga numa pero ta kos ku nos tin tene kuenta kuné i no ta na Boneiru so na Hulanda tambe ta mesun kos pues mi ta ya einan tambe mi ta pensa mi ta mi gana sa kiko e opkomst ta bini di otro un banda Esei mi ta pensa komo gezaghebber si e medidanan ku bo ta mira na Hulanda ei ku ta pone nan juist bai vota pasobra tin hopi hende loke kaba ku medidanan pa straf gobièrnu ku eseinan pero eseinan ta algu politiko ku mi ta subi un vèld ku por ta mi tin ku subi pero esei ta si mi kompara ku Boneiru. Awor pa mi kontesta e pregunta si ta bai bin kampaña di nos parti di Boneiru nos no no ya parti di loke nos Ta bai den programanan manera esaki. Mi ta kere ku lo bai bin mas o di parti di RCN no komo ku nan lo bin ku un potlood. Sí, Nan ta bin esei. ku un afiche masha grandi mes. Precies pa mustra ku tin elekshon. Na Pasangran. Na Pasangran. Pero mas dirigí por ta di partidonan por ta algo mi no mi no tin idea. Esei mi ta kere meneer Silvia. Pero e E responsabilidat di elekshon ta kai bou di RCN. RCN of? Komunikashon over di dje. Komunikashon. Komunikashon over di dje. Anto OLB? OLB. Ta organisá. Korekto. Dus tin un organisashon i tin un parti komunikashon. Korekto, si. Ok, esei ta duidelijk. Si. Einan nos yega na Irma. Si. Basá riba di e informashonnan Irma ke detayes awe pasobra nos no tabata organisá p'esei. Nos ta nos a bin bèk riba dje sea ta djaluna aki na un siman òf djamars aki na un siman nos a bin riba un programa spesial pa mira un dia promé pa hendenan komprondé kiko tin etsetera. Nos ta ripitié den dia tambe. Nos tin elekshon dia diesshete. Kuantor Urnanan ta habri, kuantu urna tin, kon e votashon ta bai, mesun sistema di kustumber, whatever, kuantu partido, mi sa ku bo sa esei fi kabes, kuantu partido tin, ta ki un vèl asina grandi bo ta haña, anyway, whatever ku ku Irma por a duna un par di splikashon pa minimalmente nos hendenan kuminsá komprendé ta kiko ta kiko ta warda nan. Ok. Bonochi señor Boy y tambe bonochi meneer Silly. Eleccion lo ta dia diesshete di maart proximo. E urnanan lo habri for di mitar di ocho te cu nuebe or di anochi. Nuebe or. Si, nos tin kuater urna cual ta Jong Bonaire, Centro di Bario Tera Cora, Complejo Deportivo Jorge Nicolas y na Rincon nos tin Sociedad San Padua. Dus kuater urna? Kuater urna nos tin. Oh, anto e ta di mitar di ocho pa nuebe or di anochi. Ke men urnanan ta sera nuebe or di anochi. Di su informashon numa na Hulanda tambe ta e mesun oranan? Ku bo sa? Mitad di ocho pa nuebe ora. Sí. Mesun kos. No, ta Ora holandes. Sí, ora No, no, holandes. mi, mi ta komprende. No, pasobra nos ta bezig ta plania un, un forma di un panel akinan, ta bisa en bo e traba awo. Sí. Ku, ku nos, ku Ja, nos meneer. lo, ku nos lo bai hasi transmishon, nos ta kuminsá seis or. Ke men si ta nuebe ora nan ta sera, nos tin tres ora ku a bai kaba, ke men nos por kuminsá haña resultado ke sera. Dus esei anto ora ei pa nos mira akinan si sera nuebe or pa dies un or, dies or nan mester tin e resultado. Esun Boneiru? Si. Mi kere mucho mas prome. Si. Bo ta super negativo. No, no, no negativo, realistico mi ta. Paso mi ta di bancana di bisa por ei. Un sa nunca por ta e decision decisivo por cay na Boneiru. Falta net un tinta di e foto cu falta ei. Si. Na Boneiru nan tin cu ward'é. Esei ta berdad. Mi ta kere tambe cu na Hulanda nan ta bay vota dia diesinco, dieseis cu diesshete. Correcto. Si. Bon, mi tabata pensa ku pa evitá e problema ei nos No, mi lo por a vota dia diesinku den un den un tiru, pero e no ta bai pasobra un hende ta bisa, no, mi ta bai vota dia dieshete. Dus, pero na Boneiru tambe bo por vota diesinku, dieseis, dieshete? No, na Boneiru dia dieshete so. Dia dieshete so. I na Hulanda mi a komprendé ku tin bo por hasi uso di tres apoderashon. Na Boneiru tambe? Na Boneiru si, e apoderashon, si. Pa e na komprendé pasobra antes ta dos, no? Si. Awor aki un. Si Hulanda pone un extra. Si, Serka, si. E ta konta pa nos tambe? Tres, si. Ok. Kimen bo tin apoderashon ta e palabra bunita, pero e palabra ku nos konosé ta volmacht. Volmacht. Kimen un hende por vota pa volmacht pa tres otro hende fuera di su mes. Si. Korekto. Ya, anto e e e sistema kon bo tin mag di yega na e volmacht ei, ki dia nos ta kuminsá e karchinan ku posibilidat di volmacht firma por a konta Si, nos e algu di esei? karchinan ta asina aki ku nos a risibí nan lat, ke meni no na e tempu kustumbrá, anto bra nan a wòrdu di drùk, awor aki nan ta na pòst pa nan kuminsá repartí nan. Segun mi nan ta bezig kaba ta repartí e karchi di votanan. I si bo no tin un un kaha, un buzon pa bo karta, pa bo pa bo risibí, bo no ta ñe? Si no bo ta ñe, e ora ei nan ta trese e karchi bèk pa nos, anto ora e votadó por pasa busk'é serka nos na Registro Sivil. I ken mester duna e informashon ei? Pasobra si mi no tin un buzon, mi no a e karchi, oh, mi, nan bisa mi bin vota, un tin karchi pa mi. Ja, Ja, E esei, informashon ta e bini di informashon, RCN e òf di di informashon Bonaire? en bèrdat e ta bini di RCN, pasobra mi mes a mir'é tambe ku nan a pone si bo no a e karchi bo tin chèns di bini pidi pa un duplikat, bo tin chèns di pidi pa un karchi te ku diesdos di mart. No tin duplikat ei tambe RCN òf ta bos ta Nos ta trae. Nos ta drecha, si. Dus mester tin un bon komunikashon entre OLB i RCN den e kaso aki. Mi por bisa tin, si, pasobra mi tin ku e e persona di komunikashon di RCN, e ta mail mi, e ta papia ku mi bisa mi tal i tal kos nan ta hasi, anto bra, si, mi tin si kontakt kuné. Esei ta parti di komunikashon, pero nos tin direkto tambe ku Kiesraad na Hulanda, nos tin dirèkt kontakt pa tur tur loke ta trata elekshon, preguntanan òf remarkenan. Tin un idea di kuantu hende lo por vota ongeveer akinan? 13790. Ah, presis. 13790 Hende tin posibilidad of tin tin derecho di Por voto. vota, ke men diesocho aña i ta hulandes. I pa mi ta sinta pensa nos ta drentando temponan moderno i den elekshonnan di di gemeente na Hulanda bo por bo por bai riba un lista ku dieseis aña pero nan por elegi bo pero ora bo hasi diesocho aña bo a drenta den gemeente. Na Boneiru tin e posibilidat ku nos por kambia E reglement ei, ku nos mester dieseis hende por subi lista di Konseho Insular, pa pa elekshon di Konseho Insular. Por ainda? Sí, por, paso. Nan ta hasi uso? Nan no ta hasi uso di dje ainda, por ta e elekshon ku ta. Awor un gezag e dia di elekshon, boso lo tin e hoofdstembureau na Pasangran. Tin oranan spesífiko kaba ku boso ta duna resultado di kiko? Ta gewoon ta pa mi sa pa nos Sí, e planning struktura. e dia nos ta trahando riba i muy pronto nos lo publica esei. Meskos ki ora mi ta bai vota ku ta un parti importante mi ku prensa ta bai mee. I mag vota ku? Abo semper, tur hende. Ah, bon, ok. Mi ta hasi un apelashon riba tur hende pa bai vota. Vota. Dus si esei konvensé señor Bobe bai, kon por laga mas ku bon bini. Kon bin ku un dies volmacht asina. Anyway, pa loke ta trata e parti aki, mi ker a duna Irma e chèns di invitá hendenan pa bai vota, pa nos ta bai pa e segundo parti di e programa. Caminda nos ta traha cu gezag un poco haci esquina mas cayente. Pero prome cu prome cu señora de Graaf bay e e parti di e dia no si mi ke bay vota mi mester tene distancia ainda mi mester bay cu tapaboca con e reglanan ey ta mi ta e potlood mi tin mag cambia potlood of mi tin mag bay cas cu e potlood tin sanitizer. Esai di detayes nan na hopi, mi a bisa bo ey y boso nan por yena un programa cu esainan so y. Nos ta Lo ta bon pa Irma bin e dia bin splika tur esei. Sí. Ta bai tin kambio pa ku e dia ei na e stembureaunan, na e urnanan. Laga bisa tur e reglanan di seguridat ku ta normal, otro kaminda ku gezaghebber papia riba dje, laba man, laba pia, laba kara, tur e kos ei. Distansha, tur eseinan ta konta p'e dia. Aha, anto ora tambe e schermnan ku lo bai bini, nos lo tin dos hende so sintá tras di e scherm, e persona ku ta bini pa vota ta djis mustra su sedula. Anto bra, ke men esun ku ta sinta, e miembro ku ta sinta patras no ta tum'é, ta djis wak e dor di e scherm, anto e ta pusha su karchi di vota, e ta haña su stembiljet pa e bai vota, i nos tin potloodnan, e potloodnan no ta pegá na e stemhok, manera kustumber, potloodnan lo ta ei den un baki, kada hende bai, asina e lo bai ta. e dia ei. I lo otro importante e detaye di potlood ei, ku kada un potlood mester wòrdu desinfektá despues, i tambe e sitio kaminda vota mester wòrdu desinfektá despues di kada un hende ku vota. Nos ora Biden ei papia manera nan bai wende yega chiki chiki chiki. Ok, anyway Irma danki pa kompañá nos, bo tin invitashon fe djawor aki, mi ta palabrá ku bo, dus ta meneer ku mi ta bai hasi esei. Pa e proximo bia, danki pa bini. Nos ta sigui e programa aki Televidentes Dice Aki, un programa presenta pa boso pa Awa Pana. Nos ta bay da nos Awa Pana awor aki. Anto nos ta sigui aki un dos minuut cu señor Edison Reina pa e partinan di Bestuursakkoord. Sí, Irma. Ku pasa bon? Irma. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil Un manera nobo y fácil di comunica Contacto personal special pa nos clientenan Medio di MCB ta fast Papia ku nos riba chat Via Facebook of WhatsApp Live chat riba e website Comunica ku nos den manera ku bo ke No ta importa unda bo ta no preocupa Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil online. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Pronto! Langs Loterij. Ata bo sa! La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Tur anochi, shetor. E informashon ku bo mester pa bo ta na altura di tur loke ta kontesé, ku eksperensia i profeshonalismo ku ta karakterisá nos. Notisiero estelar di Dutch Caribbean TV, bo bentana di informashon vital. Notisia amplio den detaye, pa bo ta informá di tur lokual ta sosodé na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Isla Riba i rònt mundu. Tur anochi shetor, aki na Dutch Caribbean TV. Sí, televidentes, ata nos bek aki den boso programa Skina Kayente. Nos ta gradisí Irma un bia mas pa kompañá nos den promé parti di e programa, ku ta e parti riba elekshon di Tweede Kamer na Boneiru i nos lo bai mas ekstenso riba esei den simannan ku ta bin. Nos a keda ku Gezaghebber Edison Reina huntu ku nos i Edison ayera bo a pasa bo bakuna. Anto kon el a bai i komo ta sinti bo? Sí, berdat ayer na Rincon mi tabata tin honor di e prome persona ku a wòrdu bakuná kontra Covid diesnuebe den e bario di Rincon. Manera e eksperensia ku mi a haña, señor Boy, mi ta haña un piká di sangura tin ora ta hasi mas doló ku e angua ku nan a pasa mi ayer di pa e vakuna. I despues loke bo ta sinti ta un tiki wanneer bo braso ta stijf, a pasa mi kidana, pero for de rest mi ta sinti mi bon, mi ta mi no ta tin ningun komplikashon. Mi otro tres koleganan di Kolegio Ehekutivo tambe mesun kos, no ta tin. Tur tres ta bibo e dei? Si si si, tur ta ei, tur ta ei, mi a papia ku nan tambe dus nos tur a lanta bon i mi ta kere ta algu ku nos tur tin ku hasi, ta algu ku nos komo siudadano responsabel di Boneiru, si bo ke bo próhimo i bo ke bo amigu, bo famianan pa defendé nan kontra di coronavirus òf e malesa di covid aki, mi ta urgi un hende hasi apelashon riba un di tur pa inskribí bo mes i bai tuma e bakuna. Ta algu ku ku ya mi mi ta tin tur konfiansa den dje, meskos ku mi koleganan di bestuurscollege, nos a tuma e bakuna ayera i e ta e ta nada partikular den sentido ku ta un angoa nan ta pasa bo i naturalmente kada ken ta reakshoná otro, pero den mi kaso i di otro di mi koleganan no ta tin nada partikular i esaki ta e promé, aki tres siman nos tin bolbe bai pa di dos. I despues esei mi ta kere ku nos ta kla prepará pa enfrentá e malesa si e yega serka, mas serka serka nos. Ya, ami por ehèmpel mi tin pa dia diesdos di mart aki anto ku dia ocho òf ta seis di aprel. Dus mi tambe lo bai, mi ta kere ku aunke ta bisa ku e no ta obligatorio, pero mi ta kere si na promé lugá bo stima bo mes. I si bo stima bo próhimo, bo ta hasié pa kuida bo mes i bo ta hasié pa kuida bo próhimo tambe. Dus, pero ta un proseso ku tin tuma lugá i mi ta kere ku ta bon pa nos sigui alertá e hendenan pa esei. Completamente di akuerdo i mi ke hasi un apelashon i urgi komunidat inskribí bo mes i bai tuma e bakuna. Awor gezag, bakuna ta bunita, pero mi ta pidi mi hendenan pa pone riba pantaya e resultadonan di Covid di e lastu tres dianan aki. Nos tin bintisinku tabata tin na dos di mart, kuarenta nos a tin nos tabata tin ayera, awe nos tin sinkuenta i sinku, ayera nos a tin e parti hopi penoso ku un persona konosé masha bon di di mucha. Ta djibi ku a fayesé tambe pa loke ta trata esei ta di sinku na Boneiru ku mi ta kere pa e porsentahe di hendenan e ta hopi haltu na Boneiru e no ta bon dus e hendenan ku keda bisa komo si fuera kos ta bon akinan e no ta bon anto gezag ta ki ta pasa pasobra nos a tin fin di aña nos a bis'é fuerte aki den nos tabata kòrda. Un fiesta ku a wòrdu propagandá dia anterior. Bin kome kabritu, bin bebe serbes, tur tipo i marka i bibida ta tin. A permitié bai òf a bai komo si fuera no hende ta sa. E wikènt ku kaba aki, un di e núkleonan, manera ku mi a komprendé, ta un lugá meimei di kaya òf meimei di siudat, treshen meter veiwá di polis. Tambe aglomerashon di hopi hende, e ta tuma lugá, e ta pasa, ata e doló, sinta unu, ta dos lugá di dòkter será, kantidat di hende a drenta Karentena den e dianan aki mi ta tende nan un trae otro durante di ayera ku awe mainta. Ki ta pasa Hooggegracht? Si, mi ta kompletamente di akuerdo ku señor Boy. Nos ta mirando ku e sifranan ta subiendo i den un tempu hopi kòrtiku. Awe mi ta bai mi a sinta den EBT i nos a tuma algun desishon ku lo mi anunsiá mañan meinta i den e anunsio ei lo bini ku medidanan muchu mas stringente. Mi ta kere mi ta reserv'é pa mañan ora nos tin e rueda di prensa i mi bai mas den detayes riba nan, pero ta asina bèrdat ku nos no ta Nos no por sinta wak e e kondukta di nos nos hendenan den komunidat aki ku ta pone ku ta pone nos isla drenta den mas peliger, pues ainan mi ta bay tuma algun medida ku ta evitá esei. No ta sentronan den nokturno den sentro di siudat so, nos ta tin tambe eksperensia riba nos playanan, tin hendenan ta konsentrá hopi I ta tambe den parti anochi i i ku eseinan tambe ta por ta nukleonan nan kaminda ku hendenan ta wòrdu kontagiá. Nos sa ku awor aki mayoria, 99%, di e kontagionan ta lokal. Mayoria di nan sosodé na kas i na trabou. Pero nan ta haña na un kaminda. So nan ta kai na bo kas i por ta na trabou si, pero un kaminda nan ta haña nan, trese nan kas, trese nan trabou i djai nan nan ta nan ta plama. I den e investigashonnan awor aki ta mira ta di unda eseinan ta bin ku ta sierto sentronan òf kaminda nan a bini huntu ta pone ku einan e brotenan òf tenminste e kontagionan ta sosodé. Aparte di ku mester bai atendé muchu mas fierte di parti di polis ku e departamento di toezicht en handhaving, ta mesun kos atrobe e apelashon ku mi bin ta hasi semper riba nos sentido síviko pa nos komportá nos mes. I naturalmente despues di kasi un aña ku bo ta haña bo ta restringí i na Boneiru ki nos ta bon mes. Si mi mira otro paisnan den bisindario, nos bisiñanan aki mes òf Pais Hulanda kon e nan ku periodonan muchu mas largu, hay nan ku reglanan muchu mas stringente, bo ta mira nan reakshonnan tambe tin ora muchu mas fuerte, pero nos ku semper purba na balans'é, mi ta kere nos por hasi muchu mas mihó ku awor aki ku medidanan ku lo tin bai drenta na vigor e dianan binidero aki. Pero mi mester manda un señal i e señal ei nos ta bai ta fuerte den dje pa asina evitá ku nos haña nos den muchu mas problema ku loke nos tin awor aki. Pero señor Reina, e e motibu ku tin e reakshon di pueblo asina, na kiko, dikon e nan ta reakshoná asina? Pasobra nan ta na altura di e di e peliger, nan ta na altura di e medidanan, pero ta violashon di e medida tin pasobra nan no ta kontentu? Mi ta kere loke Ta mustra tin ora bo ta mir'é ku e ta mira mene un ola. Ora ta haltu nos ta tuma medida, tur hende ta hala atras, despues bo ta mira e sifranan baha, anto nan ta bira mas lòs. Nan ta bisa, ah, Kla ta. Si, nos a nos a skapa, bo ta bira lòs, bo ta bira lòsjes, bo ta bo ta wòri mas i e kombinashon di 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 nochi lat, alkohòl, Fiesta, baile, kanto, ta djainan ta e brotenan ta sali muchu mas lihe i i bo ta mira na esei na kaminda nan ta aglomerá. Por ta den un sentro nokturno, por ta na un snack, por ta na un beach, por ta na un fiesta na kas tambe, pero ta einan ta e kosnan ku tin ku evitá ku hende ta bin hopi riba otro, konsumo di alkohòl i i i i hopi papiamentu duru, kantamentu. Caminda ta haña e chens cu e virus ta buda yega na e otro mucho mas miho. Awor si. Si, un otro cos mas cu ta pone, y esai nos ta haciendo investigacion riba dje, cu ora cu e virus ta mutua, e ta cambia. Y tin e tres otro versionnan di e virus cu mutua, e cu ta pone cu e ta bira mucho mas contagiabel, of contagioso. Y awor aki esai por ta e caso na Bonaire, mi ta bisa cu ta asina, nos ta haciendo laga. Hasi investigashon riba esei na RIVM na Hulanda i por ta un splikashon tambe pa e motibu ku e kos e E contagionan a subi asina lihe cu por ta tin un de variatie ei ta wan rond na Boneiru aki. Pues den sentido ei ta parti tambe den un di e motibonan dikon e ta birando hopi asina ei y simplemente nos tin cu mantene nos mes den e reglanan ei y si nos tur Vaccina bai. Vaccina bai. Si bo mantene bo distancia keda keda un metro y medio e medidanan di higiena etcetera. Bo no mester tin problema, ma nos ta bai muchu lia over na Pero e normal. E e pueblo ta komprondé ku ku e velosidat aki ku e kasonan ta subi ku e por tin un karga hopi pisá riba nos salubridat? Sí, mi ta magina, mi ta spera pasobra anke mi ta haña ku nan nan aktuashon ta mustra otro. Pero ta einan na ami komo gezaghebber lo tin ku atendé ku nan i mustra ku nos tin ku frena e esaki den e libertat ku nan tin pa lamentablemente hasi loke nan mester hasi i bin ku reglanan muchu mas estrikto ku ta pone ku ta ku binimento di hende huntu ta wòrdu reglá pa bin ku esei. Mi ta komprondé ora ki gezag, mi sa ku mi tin Ta rason si of no, gezag lo adresere mañan. Ta comprende ke ta hopi awor aki bou di hobennan. Dus henter e brote awor aki ta mas tantu bou di hobennan ku ta hiba e kas. Anto ku hopi di e hobennan ei tin ora bo no sa ku nan no sa ku nan tene mes. Dus bo no ta mira ento. Esei ta hasiel Hopi peligroso awor aki pasobra ya bo no sa ku ken bo ta anda mas. Ke men tapa boka ku tur e kos ta bira dies bia mas importante den e tempu aki, rason of no. Kompletamente señor Boy i ya mas mantene bo mes na e medidanan i i komporta bo i mi ta kere nos a yega hopi mas leu pero Ya, lamentablemente mi tin ku aktua den eseinan. Mi No, ta bo trabou ta. Ta mi trabou i mi ta imaginá mi ku lo tin kompreshon p'e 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 medidanan ku e mas severo ku lo bai bini, pasobra ta pa nos mes salubridat, pa nos mes próhimo i nos famia nos ta kuida asina aki i nos nos por no ta responsabel pa por sigui lak e bai manera ta bai aki i nos a maki mei na desèmber na yanüari. Kaminda nos a ferwagt e tempu ei ku den desèmber hendenan lo bini huntu pa motibu di Pasku ku Aña Nobo, ku lo bo mira mesun pik ei i el a sali pero esun ki ki la bai del ye ei ta un kos ku no ègt nos a premirá pero di otro banda por ta bo tin e variantenan nobo ku ta hasié muchu mas lié di loke a wòrdu sperá. Awe mainta nos a hasi un rekorido kòrtiku na e E lugar di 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 ku nan ta test i e tabata basta basta okupá awe ayera tambe awe nos ta tuma un par di kos dus Esei tambe ta un e ta dice pidi gezag ende nan ta test gewoon òf nan ta test awor aki primí pasobra ta saka nan fe nukleonan i manda nan bai test òf ta No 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 te ainda trainer ta bèl ta afspraak di test. Ke men di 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 parti di di gezondheidszorg mes no ta bisa den aki nos a un nucleo akinan na tal edificio anto bisende nan pa nan. Tambe, tambe pero den e nan ta yama nan BCO, bron en contactonderzoek, ku ta bai hasi e investigashon riba e brote di unda la bini etcetera i na primera instancia nan ta hinka nan den karantena. I si bo rondó e contactonderzoek ei einan nan bo ta wak kon e ta desaroyá. Si nan desaroyá mas símtomanan anto ora nan ta hasi tèst mas sigur. Tin ku no ta nesesario. Pero e oumento di hendenan ku a bai tèst ku ta tin e kongestionamentu di outo riba kaya Betico Cruz ta un señal kaba ku tin hende ku lo ta yegando einan pasobra nan tin símtoma. I ora bo tin e símtoma ta pasobra por ta e chèns ta grandi ku lo bo por tin e coronavirus òf e covid diesnuebe. Pues den e kaso aki no ta no ta konsehabel pa si bo no ta sinti nada bai i bo ta bo ta sali negativo i bo ta kere ya mi tin nada. Sí, esei semper ta asina. Bo ta drei den un wiel, den un sírkulo. Sí, si bo no tin nada, si bo no tin e síntomanan, bo no tin nodi di bai. Pero tin ora e síntomanan kon leve nan ta. Tin hende ta djis un, nan ta bisa verkoud di nanishi. Nanishi nan ta será, esei so. Nan ta nan no konos, nan no tin, kon nan ta bisa, nan ta kustumá ku esei, nan ta bisa mi nanishi nan ta será awe, ora nan bai tèst, nan ta positivo. Òf si bo ta un tosa seku òf whatever ku nan ta, ku bo ta tin, bo ta bai. Bo ta haña, pero esei ta lo mínimo ku nos ta konsehá ka tur hende ku tin e síntomanan, e kon leve ku nan ta, bai tèst. Pero si bo no ta sinti nada, no tin nodi bai. Yu tèst ta por nada, no? Tèst ta por nada, te ainda. Sí. Nos ta bai over riba e otro un tópiko. Gezag danki, bo no tabata prepará p'esei, pero dor ku e kos ta asina agudo ora aki nos ta kere ku ta bon pa adres'é i éksito i tene kuenta ku bo trabou ta pa tuma medida pa mihó pa e pueblo, dos hisa buta lokual ku bo tin ku hasi. Sí, i mi ta mi ta hasi un apelashon akinan tambe riba nos komunidat pa mantené nos mes den e medidanan I tambe si tin kalke simptomanan si ta sinti, bai test. Ok, nos ta bai e tempo bira masha chikitu si, pero dor ku gezag mester disidí, anto nos a kuestioná esaki den e último programa, penúltimo programa ku nos a tin riba bestuursakkoord, nos a bisa a tene un Rueda di prensa kaminda Gezag i so Royer a partisipá. Nos pregunta ta ta, no hende vota ni pa bo, no hende no a vota pa Royer. Nos ta kere ku esunnan ku tin ku bai pa splika e responsabilidat e tres diputadonan den kada área di nan. Segun nos ta nan ta esun ku mester hasié, pero bosonan a tuma e libertat di bai hasiele. Anto pió ku esei bosonan a disidí di bai splika ei den beun di guiao, bèrda? Bosonan a disidí di ei dennan di bisa masha hopi kos a pasa, pero e kosnan ta trae kortina. Awèl e ku a lanta un bòmbòshi Pasobra e lokualnan ku boso hasi, hopi kos un sali afó, paso tin hopi kos tra'i kortina ku a wòrdu hasi i anto probablemente mi ta kere boso tur dos ta un un manera robes di ekspresá pasobra no oke ora no ta p'esei mi ta bisa pa gezag splik'é paso e ta biba kompletamente robes ku ta ta manera ta ku skonde tin. Den momento ku bisa tin kos tra'i kortina ta ku skonde. Òf nada pasa. Ta pa bo bisa, pa bo bisa ya nos no hasi nada, no bisa no tin si pero mi bo mustra abe. Dus di ku por splika esei Sigur no, sigur. Gustosamente mi ke splike. Pon mucha sinta skucha bo. Mi kuminsá na splika e bestuursakkoord. E bestuursakkoord dos aña pasá nos a firm'é ku Hulanda, gobièrnu di Reino, gobièrnu di Boneiru. A firma na nòmber di gobièrnu di Boneiru. Sekretario di Estado di Asuntunan Interior, Knops a firma pa parti di Reino. E parti di e programa ta tambe ku nos lo asigná un programa manager ku lo monitoreá e desaroyo, e avanse den e bestuursakkoord aki. Mi ke splika ora e ròl di e e programa manager aki ta simplemente un hende ku ta sòru pa e wak riba e kon e bestuursakkoord ta kana. E ta responsabel, e ta responsabilisá su mes na mi persona komo gezaghebber, voorzitter di bestuurscollege i tambe na PZK ku ta e ministerio di asuntu insterior. Na e ta raportá, e ta responsabel, e ta raportá na nan, a nos. Pues, den e sentido ei, asina nos a firm'é. Pa nos yega na e manera ei so, anto esaki ta parti di e trai kortina. A dura kuater luna despues ku nos a firma e e e bestuursakkoord. Anto asina pa yega a habri un bleki, saka un un programa manager, mester a tene kombersashonnan di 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 solisitut, mester a aserká diferente persona i esei ta loke nos a menshoná trai kortina. Mi por duna un ehèmpel mas. Nos ta sera akuerdonan ku munisipio manera Alphen aan de Rijn, nos ta hasi interkambio di nan trahadónan di den e departamento di Ruimtelijke en Ontwikkeling pa bin yuda nos kuné. Ta negosiashonnan i palabrashonnan ku ta tuma lugá trai kortina den sentido ku bo ta prepará pa aweró nos pone un hende den departamento di RNO na Boneiru ki ku tin ku yuda por ehèmpel den drechamentu di nos kayanan. Eseinan ta loke ta e den fase pre-fase ku promé ku bo yega na tuma desishon i ehekutá e bestuursakkoord ku nos mester ta tin in place. Pone un programa manager, pone e personanan ku di bin traha akinan, wak pa tur hende alineá pa bo por kuminsá kana. Esei ta parti di e último dos añanan aki ku nos a gasta basta tempu na organisá esei. Anto esei ta loke nos a referí na dje komo trai kortina. Trai kortina ta komo nos ta hasiendo kos nada straño sin yu hende no tin magisa, yu hende no mester tende ni nada. E motibu. Ta un eskoho di palabra masha robes si esa. Bon, what's in a word? Ta un eskoho, no, what's in a word, lot in a word, n'e momento. Mi ta bai e diskushon ku señor Boy pasobra mi ta kere ta konsenshi di esunnan ku ta interpret'é asina. Pasobra ami, mi no tin nada di skonde, mi no tin nada di hasi traha e kortina, enton mi no ta politiko. Pero si mi no hasi, si mi hasi us'é asina, ta di mi bon intenshon i ta manera e ta. Si ta koe skonde mes mester tin señor Boy mi ta kere yo no ta esa pero esei no ke mete diskushon ei pero den sentido ei mi ta bisa ku por ta un palabra robes pero e loke nos ta ke mel Mi ta komprende ki bo ke men awor aki tras kortina boso interpretashon ta tin e kos ku a pasa ku mester a Prepará. Prepará pa yega nan. Ma esei no ta e kortina. Esei ta trabounan di preparashon. No, dikon mi ke tine helder pa kita e koe fi kaminda. Bo sa kuantu nos a diskutí riba dje ideanan? Nan ta biba pafó, tras e kortina ke men men aki. No bin duna splikashon, pero mi sa si, pero mi por bisa muchu kos pasobra kon nan a pasa ta skondí. No, no, al kontrario, nos a bisa yen kos. Nos a bin bisa nan. Na na prensa. Pero esei, señor Reina, E momento ku a firma e akuerdo na novèmber i ku a dura largu pa e meneer a bini. Den, si, den e programa tambe tin e fasenan, e fechanan tambe. E motibu e buta ku kos a kai atras. Si, tur kos a kai atras i naturalmente si bo no tin un programa manager, si bo no tin e persona ku ta bin yuda bo for e ministerio, Don bleki ba abri pone un hende manera bisa. Esei bai un tiki lamentabel pa motibu ku si no splika ku pa motibu ku hendenan no tabata ainda p'esei e fechanan no ta alkansabel, nan bisa ah ya e nan ki traha nada ta ku e lokonan ta hasi. Dus e parti di splikashon ei a bai un tiki pèrdí pa e retraso. Ok, di otro un banda nos ta nos ta bezig ta hala e hopi kos awor aki ku ya. Por ta esei tambe lo tin ku splika un tiki mas mihó. Sí. I pa mustra tambe ku nos ta riba bon kaminda ku sierto di e temanan ku práktikamente kaba kaba. Mi por mi por menshoná, mi a menshoná tambe den e rueda di prensa loke nan sa yama Best for Kids, loke Best for Kids a terminá. Korekto, e akogida di muchanan, kinderdagverblijf keseinan. Tambe ta tong nan, nos terminé. Tur krèshnan tin nan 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 akuerdonan firmá, muchanan ta wòrdu Subsidiá òf pagá te asina leu ku por. Pues den sentido ei ta kosnan ka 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 terminá. E eskoho ku ami ku señor Royer a bai na e rueda di prensa ku pasobra un rueda di prensa promé ta tin pregunta ta unda meneer Royer ta nan ta mira meneer Royer pero lo ta bon pa splika e ròl di programa manager manera mi a bisa na inisio. Programa manager ta un hende ku Un toezichthouder ta un hende ku ta raportá na gobièrnu di Boneiru i gobièrnu di Hulanda riba e desaroyo, nan tin ku wak bon e palabranan ku mi a bisa ora aki pa mi ntende ku nan a bin krea diskushon riba e kon e bestuursakkoord ta kana. Pues simplemente meneer aki su trabou ta raportá. Bisa, esaki ta na kaminda, esaki ta laat, esaki tin di hasi, esaki ta kla. Pero e ta raportá so òf e ta kanalisá? E ta kan, e ta, e ta. Kané tambe, sòrt p'e tuma lugá, etcétera. E tin ku hasi su máksimo p'e tuma lugá. Esei, mi a komprondé dos kos di dje. E ta raportá, kiko e ta raportá? E trabounan ku el a yuda primi pa nan tuma lugá. Ke men, e, e, e tin un, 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 Laga bisa deber di sòru pa hal e fechanan ku tin poné ke mene mester primi. Ku ta den su poder. E primi ei nos bai bam diskuti riba e primi. E manera ki no tin e poder ke por primi forsa un hende a hasi un kos manera por ehèmpel un eilandsekretaris òf un eskalera terser pa un gezaghèber òf su diputado. E tin ku raportá. Na na bestuurscollege, na gobierno di Boneiru, ku por ta e ta bisa tende tal i tal departamento mi no ta kedando kla, anto einanan, anto di mes la su máksimo, nos tin ku pak e op i no ta Boneiru so, mi ta pone un ehèmpel di Boneiru, por ta ta algu, tin ehèmpel tambe ku ta pegá na ministerionan. Pues den sentido ei, enfocando den un ministerio bisa e mesun kos na Boneiru, ku drenta un departamento bisa wak pa bo hasi tal, no, e no tin e poder ei i esei no ta su ròl tampoko, su ròl ta simplemente Naturalmente nan ta yama e kos zwengel an, ta máximo e bo bisa tende, mi ta sòru pa wak pa otro siman mi e tal kos aki, si bo no hañ'é, ya, las e su máximo. Pero tin pone tambe den e plan gezag ku Konstantemente, palabranan ta drenta mi, periódikamente lo bai bini informashonnan di ki leu ta si òf nò. Anto esei no a pasa mashá. Anto atrobe lo tene nos programa aki komo un programa di alertá, no nos a yam'é pika, pero alertá p'e kosnan bai bon. Nos interes ta p'e kosnan bai bon pa nos sinta akinan dal un beter ku bo na moda di papia sin papia nada pasobra kos ta bon. Pero e idea ta pa nos kumpli ku lokual ku tin. Fe dia bo sa ku dia e kos a wòrdu firmá ami ta tin basta reklamo di ya por desi ku den dos aña òf kuater aña. Ni dos aña ni kuater aña no ta yega na ocho aña bo mester p'e koki vooral p'e parti di Laga bisa personal ke eseinan ta hopi tempo bo mester. Pero oke, leu mas esei, pero mester splika e hendenan si. Si bo yega despues di dos aña kai sinti nan kuminsa splika un kos anto ya. Señor Boy sa tambe kon nos yega na. Ramosito, esei ke ta kansa mi. Ramosito sa tambe kon nos a yega na, di mi a bisa Monchi? Tambe. Monchi sa tambe kon nos a yega na Bestuursakkoord. Si, si. Ta tin meerjarenplan prome ke esei ta tin. Otro un plan prome ke esei, dus nunka nan ta nan no ta logra. Sea Boneiru ta kumpli òf Hulanda ta den krisis òf no ta tin atenshon pa e sufisiente, pues bo ta skibi masha bunita plan, bo ta traha yen kos, niun ta yega, niun ta keda kla. Pues nos a bisa e biaha aki, bon, ban nos hasi e otro. Tantu di nos banda komo banda di Reino nos ta bai komprometé ku nos ta mantené nos mes den e palabrashon aki i pa monitoreá esei nos ta pone un hende ku yama programa manager meimei. E persona aki ta tene nos alerta bisa tende tal ta kana atras, tal ta kana atras i muy probabel tambe nos ta pone den e voortgangsoverleg raportashi ei ku nos si ta sinta pero e por ta nos no ta publik'é manera mester ta. Nos ta raport'é na Eilandsraad. I via via di BZK e ta yega na Tweede Kamer tambe kaminda ta bisa kon e voortgang ta. Pues den sentido ei esei ta sosodé. I por ta lo ta idea tambe mi ta kere muchu mas pa nos sali pafó i informá komunidat tambe kon Bestuursakkoord ta bai. Pero un bia mas Bestuursakkoord Ta un palabrashon ku tin i nada mas i tin hopi hende ta pone label riba dje manera ta un aanwijzing ta Hulanda pone nos asi ki no ta algu ku nos ta deliberadamente ku Hulanda a palabrá algun kos ku antes ku ora palabrá nan no ta sosodé pasobra no tin yu hende ta monitori'é yu hende ta sigui e follow up i awor ki nos di basi e otro esei ta e simpel kos di un bestuursakkoord bestuursakkoord mester Bira manera ta te esaki te kos si no tin nada. No. Tin e tei pero bo no tin deskara des hasi e mas importante ke ta. Bon, ami si ta kere e ta hopi importante, e ta pone einan, e ta firma i el a wòrdu práktikamente obligá dor di Hulanda pa nos kumpli ku lokualnan ku nos mester hasi pasobra nos no ta hasi. Ta mi opinion. Ok, mi ta mi ta kompletamente di akuerdo ku esei i mi ta Mi ta hopi hende Campaña di eleccion di bia pasa practicamente no entra ni programa di gobernacion pasobra nan di tin bestuursakkoord. Anto mi ke pa gezag comprende hopi dolor cerca hende no. Bo tin un bestuursakkoord ba crea mi ta tin esaki no no ok no manda ami manda gezag bay duna informacion di bestuursakkoord ta bo encaba den te cu bo bisa ke cosa Ki kos ta trae kortina, pero esaki mi ke informa. No, pero e link ku señor Boy a pone ku polítika ta polítika nan hasié i ami ta simplemente raportá loke e programa manager ta raportá tantu na mi persona komo na Nederlandse Zaak. Na Nederlandse Zaak. Pero señor Reina e punto ta ku laga nos bisa henter e bestuursakkoord aki ku Un ta nada ku tin kos ta kana atras òf kos ta bai kos. No, ta normal. Beter, beter tan goede gekeerd dan tan hede gedwaald. Korekto. Pasobra mi ta kere tambe ku e parti di hende na Boneiru nos tin pasobra pa buska un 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 hende pa finansa mester dura largu. Korekto. Kon haltu meneer Reina ta kere nos obhetivo ta ku e bestuursakkoord aki? Ja. Kon altu nos por bula? Mi ta kere bo tin ku, na ingles bo tin ku aim high den bida i den mi ta kere mesun kos asina aki, sino bo no ta hasi e stapnan ku bo mester hasi i ora bo buska e objetivo ei haltu e por tuma su tempu. I señor Silly duna un bon ehèmpel awor ei di un hefe di financiën ku resientemente nos a yena e. e funshon ei resientemente ta papia di tres kuater di no sa dos siman pasá. Pues awor e shon tin bai kuminsá pone tur kos riba un liña pa nos por kumpli ku ku hopi kos ku nos a primintí di por kumpli kuné pero simplemente e persona ei no ta ei. I un da un bia mas un bleki pa abri sa ku hende pone nan. Pues den sentido ei e objetivo mester ta ei, e deseo mester ta ei i bo tin ku bai busk'é. I por tuma tempu i si no bo a bisa ta dos aña, ta kuater aña, mester ta ocho aña, pero di otro banda mi ta kere bo tin bo no tin ki preshon si. Si bo bisa ocho aña nan lo warda te di seis aña pa hasié pa e keda sin sosodé te di shete ku ocho aña. No, no, klaro ku ta konsiente di e, ta p'esei tambe tin un programa manager ku mester kanalisá, e mester bisa ki leu e ta, e mester bisa tambe ki leu e no por ta. E si no te, ta e diputado tin bisa riba su punto. Mi mi ke pa komprondé awor aki nos a firma pa Suus awor Tuene bisa ok awor tur kos ta kla nos a infrastruktura keseinan kamindanan di Boneiru no nunki nan bida nan no ta malu manera nan ta awor aki un ta existi un kaminda ku esnan ku nan a drecha ultimo aki ku bo ta kere kore bati bo outo den dje. Anto ta bisa bo ku a sobra sèn, bo mes a bisa mi den e programa kasi ara mas ku kasi un aña pasá, tin sèn sobra pero tin buraku, anto bo mes ta tum'é den bo man, awor mi sa ku bo a tum'é si òf no, pero mi sa si ku nada a pasa, lokual ku a pasa ku nan a traha un rotonde ku bo usa, ke men e tipi kosnan ei ta ferfelu pa ora ku bo bisa bo tin un bestuursakkoord, anto mi ta bis'é pa ta konta nun hende, mi ta bis'é Pa pone e realidad. Nos a firma un bestuursakkoord, nos a bisa caramba por fin Hulanda a obliga nos pa haci locual cu nos mes mester haci en dan nog e ta tuma lugar. No, mi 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 ke mi ke compara y mi no ke busca excuse tampoco pero caminda cu Hulanda mes a bin pa haci mesun cos, mi ta duna ehempel di Statia caminda nan a kita Tur eilandstraat, tur diputado, tur kos pone un hende pa hasi mesun kos ku nan tin ku hasi na Boneiru ku e ta funshoná. Pues, den sentido ei, Monchi por komprendé den kiko, den ki den ki spanningsveld nos ta, e gobièrnu tin ku por fin. Monchi sa bon bon e spanningsveldnan ei, kon nan ta pa bo logra kosnan tantu lokal òf konhunto ku Hulanda i tur eseinan pa bo yega na resultadonan. Ku ta palabrá na dje. Señora Reina, bo ta kere ku mi tin un ponencia, mi ta bisa wak. E ambtenaarnan, e personanan ku ta den e aparato ei, awor mi tin ku wak Ramonsito tambe, hendenan ku no ta kalifiká, ku no ta hasi nada, tambe ta un kosecha di politica. Ah, mi ke diskutí esei, pero no, Corbon, nos ta diskutí. No pregunta política, no, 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 ta kos ku ora ku a sali, ta bisa e ora ku nan a bisa den dos aña òf kuater aña, mi di no, bo no ta hasi e kos aki den e tempu ei. Pero tin formanan si ku bo por hasi el. Mi ta komprondé, no mi ta eens tampoko pa bo kue ambtenaar saka benta afó. Ami ta tin tempu ku mi a drenta ruim op, pero awor aki e lo no por mas basá riba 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 lei keseinan. Pero si tin posibilidat ku bo por omzeil e asuntunan i pone nan den man por ta di hende djafó òf whatever pa e kos tuma lugá. E punto ta mester drecha kaminda, no tin diskushon. Anto tin sèn. Nos mester bai diskutí si pasobra e ambtenaar e por, pasobra e hende duna kiko. No. Kue pone tuma lugá. Anto asina den hopi otro ramo. Awor aki nos ta papia riba dje esaki di tempu. Nos ta papia over covid ku ta kaba gezag. Pero disaki no, covid a pasa. Ban spera ku bo ta tuma medida pa nan stòp i kore hasi koi loko. Pero ora covid pasa e manera ku nos tabata hasi negoshi ku komersio promé no ta bai mas. Anto atrobe bo ta bolbe bisa mi bo no ta polítiko, pero di gobièrnu di Boneiru ku bo tambe ta partisipá den dje, nos no ta tende nada di hoe gaan we e Nieuw Bonaire doen. Ta blo bisa nos si grupo ken, grupo ken ta interesá mi grupo bestuurscollege mester bisa deze kant gaan we op. Gezag danki pa acompaña nos. Semper na orde, Nan ta grita mi cu punta can sorry tin ora mi ta bira emocional pasobra mi ta haya jammer cu Boneiru tin tur chens di mundo anto ta cumpli cune. Mi ta agradeci bo pa ta ey. Ultimo palabra si ta na Gezag. Si, dos tema lo mi ke cortico atende na dje ta. ta urgi tur hende pa hasi uso di e derecho di voto ku nan tin i dia diesshete di mart bai vota. I e otro un ta mi ta parti di covid, mi ta hasi un apelashon tambe riba un di tur pa mantené nos mes na e reglanan. Lo bai bin un sèt di regla i medida nobo ku lo a wòrdu anunsiá mañan i esei ta algu nesesario ku asina nos por garantisá un mihó salubridat riba nos isla. Kuida i laga nos mantené nos mes ku e sentido síviko ku ariba nos próhimonan i nos rumannan aki na Boneiru. Ok, televidentes, bonochi. Danki pa a kompañá nos atrobe huntu ku nos Awa Pana. Mi a mira gezalig bebe bastante den e ora ku nos a dun'é su chèns ei. Anto próksimamente mi tin ku bisa tambe ku e programa aki ta wòrdu ripití den kurso di mañan segun mi seis or djatardi i e ta pasa na Bos di Boneiru djasabra mainta. Nuebor di mainta na Pos di Boneiru, maña anochi nuebor e ta ripití, no djasabra nuebor laga mi speak riba esei i mañan atardi seis or na Dutch Caribbean TV. Un bia mas Gezag danki, sorry ku nos ta ferfelá bo, mi no tin intenshon di invitá bo bastante un di dianan riba nos papia over di kunuku tambe no ta molesta. No ta molesta Monchi i Ta mi trabou y mi ta hacié cu amor y honor. Ok, televidentes, danki un biaha mas. Te proximo siman. Nos no sa ainda ken nos ta bin invita, ta depende con henter e situacionnan desaroya durante di e siman aki. Ok. Dat was het.